Uno da sopra Andy Cracalo quello da sopra Fatto quello da sopra Andy non ti toccano No Dio c***o No andiamo Sei prima di in corso Vai volare vai volare Mamma mia ragazzi No facciamo stai venti bomba a testa E va bene così 325 di danno Zero kill Cioè quello ce n'ha due 65 Ce n'ha due Giustamente Arrivo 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 endo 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 Rimangi tutti Mamma mia che c***o Lo ho sparato a caso Ti giuro su dio bro Arrivano Ma questo Vabbè questo qua era un botto bro Questo manco ci ha visto Vai endone vai endone Oddio mi casca sopra Oh l'ha preso Bravo E' stato bravo quello Quello è stato bravo Mi è piaciuto Lo lascerei vivo Lasciamolo vivo per rispetto Mazza che giocata che ha fatto Non è da tutte Soprapparami Soprapparami Andy All'alto High ground Fortamentale Fortamentale Soldato il nemico Fatto il soldato il nemico Arrivano sopra dario Non vissi Arriva uno col camion Oppure da me No uno che arriva Io sono la pazzotia Buono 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 Arrivano subito Guarda quattro Quattro cattica al fattoria Uno da sopra Andy Craccalo quello sopra Fatto quello da sopra Andy non ti toccano Mi mirano mi mirano Mi mirano dall'altra parte Non so dove Il coltellino penso sia meme Ricottolo 3,2,1 Andy Davanti a me è pieno Dove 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 Ecco 5,4,3,2,1 No Allora è tanto Due porco Un po' più alto Un po' più alto Un po' più besta a destra Niente Mi ha la faccia a questo Andy Mi ha emozionato Quei 10 sub A me è emozionato Quei 10 sub Ricottolo arriva molto Un attimo su di noi Sopra la nostra destra È morto Mi ha scioltato Con due col C'è da dire Che il cecchino Se te sparano Sei morto Donna santa Sta attento Sta attento Vai via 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 Correte Cambiere arma Free fire Sta a destra Me posso rivivare le armi Andolo uno qua No no Vengo a rivendere le armi Vengo a lasciarlo sotto di me C'è ancora quel camion C'è un camion Che mi può Sabbo C'è un camion Che è da mezz'ora Che gira Sperando che non c'è nessuno Perché se no Sono morto Andy Andy Non ti ho visto Ti ho visto Ti sta entrando un altro Ho pure provato a sparare Se l'uccidevo Vediamo adesso Adesso non ci ho amplificato Però con i perk Dovrei Giro sempre Ben veloce le cose Le armi Era un po' Ah no ok Ci mette tanto il cecchino Ma pochissimo Solo della mitaglietta Sì solo della mitaglietta Ok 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 Utile fino Due qua da me Due qua da me Due qua da me Quattenta sta casetta Uno qua Taccato Taccato Dio c***o Eh Madonna lanciata No Jack Mi hanno fatti due Uno però è ancora vivo Secondo me Lo calchi vappato Un giorno Jack Dai morite per favore Morite No io morite Non berghe Non berghe Mi venti a testa Li vedo Li vedo Sopra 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 Raccato uno Taccato un altro Raccato ancora Nice Ciao Tre Due Non cado Non cado Non cado Uno No Non l'ha restato Ah Questo come è uscito Vabbè va Va bene Vabbè va Uno sotto Qua da me Ti vedo Ti manca poco Ti va bene Il cavallo Bello Non lo vedevo Non lo vedevo Non lo vedevo Stacamo Secondo voi dovrebbero Il ping quando muori Te lo fa Vero alcune volte A volte si A volte no Capisco Secondo voi conviene C'è No perché c'hai Convoiatori di rincuro Sull'open Quindi sapeva dove Ah ma ha visto Non c'è il silenziatore Ecco questa Questa è una cosa pure Che ha portato A un grande cambiamento Secondo me Ma pure il ghost Che se stai fermo Cioè sono cose Che magari non ci pensi Però l'uab Che se stai fermo Ti spotta È il combo Di rinculo Che ti spotta Non ci fai caso Ma secondo me Fanno tanto al gameplay L'ho morto Ma dai Oh ma Non è nascita Qua sotto a destra B bro Sto spavano Un altro È un altro Ancora Vabbè cagliella Però Ma questi Mi sono casca Quando ti capita Che uno Ti si butta addosso Che buco di chiappa Cioè bro Ma io Marco 2 Ma posso morire Volando a buffo E uno mi sta sotto Ecco sotto Ecco sotto c'è la cassetta Buono buono Questa è buona bro Ma quanto è forte L'XM4 bro Mamma mia Non sto andando a prendere la cassa Ci devo andare Ci devo andare Uno qua Uno qua Paffan cuccolo Oh sta partita L'ultime tre morti Parco due Stanno incastrati Ci rivado Ci rivado Me ne frega la mazza Ci rivado Ci rivado Ci rivado Vabbè vabbè Ti copro io Stavamo Non ci sta nessuno Ti devi cura Attento da questi Sotto a casa mia Stanno sotto a te Sì due sotto da me Secondo piano Stava a finestra Stai attento Uno sta davanti a te Da questa porta Eccolo là Vingato perfetto 3 2 1 In un attimo Le vado a seduta A sto spot Che mi ne si Non mi vedono Comparamente Piscine a me Oh Dai Dai Mamma mia L'avevamo detto L'avevamo detto Let's go Brutta sta mattina Bruttissima Gli occhiali Gli occhiali di Andy Aspetta Sono stranissimi Sono stranissimi Perché Guardate Se io faccio Assurdo Sono anche libri Assurdo Gli occhiali di A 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 Gli occhiali di A